Hallo Leute, heute lernen wir anderen Themen, zum Beispiel, when we go in a restaurant, so there is a conversation between a Kellner and a Gast, means between a waiter and a guest. So let's start with Dialogen in einem Restaurant. So there are a menu in einem Restaurant. In einem Restaurant, there is a menu, means Speisekarte. Speisekarte means menu. So zum Beispiel in Speisekarte gibt es Tomatensuppe, Tomaten, Tomatensuppe, kostet zum Beispiel 3,90 Euro. Und Salat mit Käse, mit Käse 8,90 Euro. Schnitzel mit Pommes, Schnitzel mit Pommes 9,80 Euro. Spaghetti Bolognese, Spaghetti Bolognese 6,80 Euro. Kleines Eis, kleines Eis 3,50 Euro. So these are the examples of a Speisekarte menu. What's there in a menu? Tomatensuppe, Salat mit Käse, Schnitzel mit Pommes, Spaghetti Bolognese, kleines Eis. So these are the menu of in einem Restaurant. Und some Getränke, we can say. Some Getränke means beverages. Getränke. Beverages. Zum Beispiel Wasser. Es gibt Wasser, Apfelsaft, Orangensaft und we can say lemonada means lemon juice. Lemonada, lemon juice. So these are the menu and a Getränke in einem restaurant. So we learn the dialogues between two people and a waiter. So between a guests and a waiter means Kellner und Gast. So let's start. So let's start with Dialogen. Dialogen. So zum Beispiel Kellner said, was möchten Sie trinken? Was möchten Sie trinken? What would you like to drink? So Gast said, für mich bitte. Für mich bitte eine Cola. For me, please, ein Cola. Und für Sie, Kellner said, und für Sie and for you, die zweite Person. So Gast said, ich hätte gern, ich hätte gern, ich hätte gern, I want Schnitzel mit Pommes. Schnitzel
mit Pommes, Schnitzel mit Pommes und ein Glas Wasser. Kellner says, möchten Sie auch etwas essen? Would you like to eat something? Möchten Sie etwas essen? So the guest said, ich nehme, ich nehme eine Tomatensuppe. I take a tomato soup. Super. Und zweiter Person says, ja, für mich bitte. Yes, für me please. Für mich bitte. Kleines Eis. Kleines Eis. A small ice cream. So Kellner said, vielen Dank. These are the gestures. Vielen Dank. Und Gast said, Danke. So these are the common conversation in einem restaurant between guests and a waiter. So we will go it further to the next topic. We'll go it further for the next topic. So in this conversation, there is a verb möchten. So there are two sentences we can make with möchten. For example, ich möchte eine Cola. I want eine Cola. Ich möchte eine Cola. I want eine Cola. And we can say, ich möchte nichts essen. I would not like to eat anything. Nicht means nothing. I would not like to eat anything. Nothing means. So these are the sentences. Next, we will learn the conversations when we pay a bill in einem restaurant. So zum Beispiel. Next topic is to pay a bill. Means Rechnung bezahlen. Rechnung bezahlen means to pay a bill. So there is a conversation again between a waiter and a guest, means guests. So let's start with dialogues. So first for example, Gast says, können wir bitte zahlen? Can we please pay a bill? Können wir bitte zahlen? Können wir bitte zahlen? Kellner said, einen Moment bitte. 1 minute please. Einen Moment bitte. Gast said, Kellner said, einen Moment bitte. Zusammen oder getrennt? Zusammen oder getrennt means
the waiter want to say, you want to pay a bill together, or you have to divide a bill with each other. Contribution means. So zusammen oder getrennt. So the Gast said, zusammen means we have to pay a bill together. Zusammen. We want to pay a bill together. Zusammen. So Kellner said, das mag dann, the bill is 25,30 Euro. 25,30 Euro. So Gas said, stimmt so means alright. Stimmt so. All right. So these are the dialogues when we pay a bill in einem restaurant. So next. So next is when we give a tip to a waiter. So we can say Trinkgeld geben. To give a tip means Trinkgeld geben. To give a tip means Trinkgeld geben. So next we will go it further. So in my previous video we have learned the Sophia's Geburtstag. Their friend surprised a birthday party for a Sophia, Überraschung for a Sophia. So we were the Überraschung for Sophia. So there are so many assumptions we can take. Zum Beispiel, we were der Überraschungstag für Sophia. We were der Überraschungstag für Sophia. So we can take so many assumptions. For example, der Tag war langweilig. Sophia can say there are so many assumptions. The Tag war langweilig. The day was very boring. And der Kaffee war nicht gut. The coffee was not good. Der Kaffee war nicht gut. And next assumption, das war super. That was amazing. Next is, und wir hatten Glück mit dem Wetter. Und we have so much fun with the weather. Wir hatten viel Spaß mit dem Wetter. With the weather. Mit dem Wetter. Das Picknick war klasse. The picnic was amazing. Das Picknick war klasse. The picnic was amazing. Und alles war so lecker means all food was so tasty. Alles war sehr lecker. Alles war sehr lecker. Wir hatten zu wenig Kuchen. Und we had a little bit of Kuchen means little bit cake. And next assumption we can say that Tag war toll. The day was amazing. The day was amazing. Ich hatte viel Spaß. We had lot of fun. I have lot of fun. Ich hatte viel
Spaß. And next assumption we can take, aber wir hatten nicht genug Getränke. But we have no enough sufficient beverages. So how we can say, aber wir hatten nicht, aber wir hatten nicht genug Getränke. Wir hatten nicht genug Getränke. So these are the assumptions of a Sophia's Geburtstag or a Überraschung of a Sophia's Geburtstagsparty. So next we will go it further. A Präteritum Form von Verben haben und sein. So the Präteritum form means past form, means past form or past tense. So personal pronomen ich, du, er, es, sie, wir, ihr, sie. Wir, ihr, sie in singular form and sie in plural form. Sie und sie. So Verben sind haben und sein. So first we can take haben. So ich hatte, du hattest, er, es, sie hatte, wir hatten, ihr hattet, sie hatten und sie hatten. Next verb is sein. So ich war, du warst, er, es, sie war, wir waren, ihr wart, sie waren, and sie in plural form is also waren. So how to make sentences with these verbs, Präteritum form hatten, war, sein. We will learn it in next lesson. So that's it for today's lesson. Danke.